A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Oke. Wa in syurita bil bina'i lil maf'uli, ay syaratu alaina awil fa'ilu. Awil fa'ili, ay syarata lahumul imamu. Araddu man jaa minhum ilaina, ay takhliyah bainahum wa bainahu. Aw lam yuzkar raddun wala adamu. Faja'at imra'atun muslimatun lam yajib alaina li ajlir tifa'i nikahiha bi islamiha qabla wat'in aw ba'dah. Wa in hallana bainahu wa bainaha daf'u mahrin ila zawjiha fil azhari, li'annal bud'a ghairu mutaqawwamin, fala yashmaluhul amanu. Wa qauluhu ta'ala, "Wa atuhum ma anfaqu," la yadullu ala wujubi khususi mahril misli, wa yuwajjahu bi annahu la yumkinul akhdhu bi zahirihi li syumulihi jami'a ma anfaqahu syakhsu minal mahri wa ghairihi. Ka jeuet nyan lé. Mantong berkisar tentang masalah kafir dhimmi. Hudnah, akad ceasefire. Di likot hanjeuet syarat rad muslimah. Ureuëng inong ka tamong Islam ataupun mantong kafir, kemudian masuk Islam. Meunyoe disyarat harus mengembalikan, dikembalikan awaknyan kepada kafir, nyoe hana sah syarat. Fasid akad. Fasid syarat, fasid akad bak peundapat sah. Dan jika disyaratkan, artinya disyarat oleh mereka itu kafir, ateueh geutanyoe ureuëng Islam, ataupun disyarat bagi mereka itu kafir oleh imam mengembalikan siman yang datang ianya man daripada mereka itu kafir kepada geutanyoe ureuëng Islam. Rad man jaa, mengembalikan. Geuartikan rad hinoe dengan takhliyah bainahum wa bainahu. Peusunyi di antara mereka itu kafir dan di antaranya imam. Berarti meunyoe rad peuék mata ya intat. Inoe kon bék geutham mantong, meunyoe ka iwoe, ka iwoe keudeh. Nyan makna takhliyah, terserah semau gue ataupun hana disebutkan rad dalam akad dan hana adamnya rad. Bandua boh surah disyaratkan rad atau hana meucukot keu rad dan hana meucukot. Teuka teuk sidroe ureuëng inong nyang ka masuk Islam dari negeri kafir kepada negeri ureuëng Islam, hana wajiblah kembalikan mas kawin kepada suaminya pada pendapat Azhar. Nyoe masalah jilamé rupanya. Boh na disyaratkan erat atau hana meuceukeut, apabila datang ureuëng inong, hana ijak lakoe ureuëng inong mantong ka masuk Islam, nyan jilamé hana wajéb pulang. Hana wajéb di ateueh geutanyoe, karena terafa nikahnya muslimah dengan Islamnya muslimah sebelum wata atau sesudahnya wata. Karena nikah hana lé dua. Ka putôh nikah dengan semata-mata masuk Islam. Meunyoe gohlom wata, begitu masuk Islam, putôh laju nikah. Meunyoe ka lheueh wata, geukalon dalam iddah. Meunyoe hana Islam bandua, putôh cit. Wa in hallana, walaupun geutanyoe padub antaranya suami, nyan na suami nyan, tapi meusom. Hai kana imra'atun, kana zaujun. Na kata-kata nikah lom bunoe, irtifa' nikah. Geutanyoe padub antara suami dan antaranya isteri. Nyang meudaleh na keu geutanyoe bacut. Hana geutanyoe bi woe lé jih keudeh. Keumudian peraturan di dikeue, wala yajuzu syartu raddi muslimatin ta'tina minhum. Bahkan meunyoe disyaratkan, fasid syarat dan fasid akad bak pendapat asah. Na campur tangan nyoe kinoe, campur tangan pemerintah tanyoe terhadap ureuëng inong bunoe han tabi woe. Hana wajéb mengembalikan mahar. Daf'u mahrin ila zaujiha fil azhari. Tidak wajib mengembalikan mas kawin kepada suaminya pada pendapat azhar. Pakon? Karena budhu' itu tidak mutakawam. Nyan nyang ka. Budhu' nyan alat untuk istimta' nyang na bak ureuëng inong hana meuyum. Kon barang nyang na kimah. Kon barang nyang na harga pasaran. Sehingga watée meukarat péng nyan jeuet tajak ba u keudè. Walaupun jinoe ka meuyum. Atra Nikita Mirzani nyan 65 juta 3 jeuem. Nyang bak pandangan agama nyan kon barang mutakawam. Maka meunyoe kon barang mutakawam, hana disumul akan budhu' oleh aman. Perjanjian aman antara ureuëng pemerintahan, ureuëng Islam dengan kafir untuk ceasefire dalam jangka 4 buleuen, gencatan senjata, hana muprang, nyan hana trok keunan. Dan beureumeuna kheun Allah Taala na lagoe ayat, bayar olehmu, hai ureuëng Islam, akan keu kafé barang nyang ka dimeunafakah oleh mereka itu. Ubena péng nyang ka ipeuteubiet lé lakoe, meunyoe inong ka iplueng, itamong Islam, nan payah bayeue. Itu hana menunjuki ianya kheun ateueh wajéb khusus jeulamé meusé. Ma anfaqu sabab hana meudaleh keu jeulamé, hana dali keu jeulamé. Dan ditaujihkan alasan, geubri alasan lé ureuëng pakon bak ayat nyan Hana itunyok kepada wajéb pulang jilamé. Dengan bahwa sungguhnya pekerjaan hana mungkin memahami dengan zahirnya, kheun Allah Taala. Secara zahir han mungkin kepada khusus jilamé, karena syumulnya, kheun Allah, akan seluruh barang yang telah dimenafakah akannya barang oleh seseorang daripada jilamé dan lainnya jilamé. Dan hana pernah kamoe teupeue na ureuëng nyang marit dengan wajéb demikian kembalikan seluruh barang nyang dimenafakah. Nyan peue hamlu, peue hillu. Dan hana geutanyoe teupeue lom na ureuëng kheun deungon hamlihi, berarti dengan peutanggongnya kheun ateueh musamma, wajéb mengembalikan jilamé dalam akad. Li'annahu ghairu badal budhu' al-wajib fil firqah. Karena musamma itu kon badal budhu' nyang wajéb bayeue pada terjadi perceraian. Musamma nyan hanjeuet keu badal. Peue cit posisi musamma untuk yum, meunyoe taboh yum gata untuk muqabalah, cok manfaat budhu' ureuëng inong. Watée ka cre, hanjeuet musamma nyan keu badal. Peue tabadal, manfaat ka lheueh dicok, ka habéh. Walaupun hanya sigoe meuseutubôh mantong. Pada umpama demikian, syarat bunoe rat muslimah. Karena muslimah ka ijak u nanggroe Islam, geulantoe budhu' jih pulang jilamé dalam akad. Hanjeuet nyan. Dan hanjeuet lom tapeutanggong kepada jilamé misil. Ayat nyan tapeuduek keu jilamé misil hanjeuet, keu jilamé musamma hanjeuet. Bahkan karena mukabil tidak pernah berpendapat ianya mukabil dengannya mengembalikan jilamé misil. Mukabil azhar. Fata'ayyana annal amra linadbin tatyibi khatirihi bi ayyi syai'in kana. Maka ta'yinlah bahwa sungguh amar. Wa atuhum, bagi nadab. Sunat mengembalikan karena membersihkan bagi hatinya. Jeuet membersihkan bagi hati. Mangat bèe boh minyeuk wangi bak até. Nah, mangat bèe. Teuntèe lazim daripada nyan murad peuseunang hati dengan barang mana syik ada ia. Nyang bèk jeulamé misil, adakala jeulamé musamma. Jok nyan sapu tangan sikrek ngon sampoe ie mata, atau adakala tisu sampoe ék kafé na. Inoe ka ipeuduek bak meja makan. Di kafé sampoe ék nyan. Geutanyoe bak warong, rata rumoh, ka tabulat nyan inan. Tu. Ijak kafé bak warong tanyoe ikhém. Tasampoe ék kèe. Sampoe babah teungku inan, abu, abi, soe-soe na inan. Wa hadza ma'a ma fihi awdah minal jawab. Ini jawaban serta na kandungan sesuatu, mungkin beda pendapat, lebih jelas daripada jawab dengan bahwa sungguhnya ayat, walaupun ada ayat dah, ada ia ayat itu zahir pada wujub bayar jeulamé, itu kemungkinan bagi nadabnya bayar. Yang terbenar nadab dengan hana wajib. Nyang hana wajib nyan cocok bagi asal. Antara na bayar dengan hana bayar, asal-asal hana bayar. Dan geutarjih oleh mereka itu ulama akan dianya hana wajib, alal wujub apa? Ya, geutarjih oleh mereka itu ulama akan hana wajib, ateueh wajib. Dua boh pendapat. Saboh hana wajib, saboh wajib. Geutarjih kepada hana wajib. Lima kama indahum. Nyan bèk tanyong pakon. Nah, sesuatu yang teudong di sisi mereka itu, peue maop, peue atra nyan, di dalam janjian geupeugah asal-asal baraah zimmah. Nyan ma kama indahum. Jadi taboh makna alasan tertentu yang terdapat pada diri mereka itu, bèk idong. Tentang idong asal baraah zimmah, di geuniréng geuh nyan, ikheun teuk, bèk neukheun-kheun wajib. Hana wajib neukheun. Jeuet nan jeuet seurah keu aneuk miet. Karena barang peue maop. Kama nyang idong, ianya maop di sisi mereka itu. Karena ureueng banmandum teumakot maop. Di ureueng hana teumakot peugah, pane na maop. Meunyoe na ma, karena aneuk saboh-saboh. Maka teukeudi gata teumanyong, bermula barang yang gata sebut akannya barang daripada bahwa sungguh peutanggong ayat di ateueh wajib mandum nafakah, jeulamé payah bayeue balek, peue takheun nyan. Mukhalafah ianya akan ijma. Dan meunyoe tapeutanggong di ateueh wajib pulang musamma, mukhalafah ia akan kaedah. Dan jika tapeutanggong ateueh wajib mengembalikan jeulamé misil, mukhalafah ia akan barang nyang geukheun akannya barang oleh muqabil adhar. Yang kemungkinan bahwa sungguh ma yaquluhul muqabil itulah alladzi qama indahum, dalil yang na di sisi mereka itu. Qultu yumkinu dzalika bila syakkin. Lôn jaweueb kheun Ibnu Hajar, mungkin demikian dengan hana ragu. Lhèe boh keumuskilan tapeutanggong ayat ateueh wajib mandum menentang dengan ijma, musamma menentang dengan kaedah, asal-asal bunoe baraah zimmah, ateueh jeulamé misil mukhalafah dengan muqabil, karena muqabil ayyu syai'in bunoe. Wajib erat barang mana sesuatu karena untuk mempersenangkan hati suami. Bèk dara barô ka itong, jadi hana sapeue na income, hana pemasukan. Bayeue bacut, ya mita laén han trép itamah lom. Dan ketika syarat ma dzukir, pane ma dzukir daripada arat, tidak dikembalikan akan sabi dan majnun, perempuan atau laki-laki yang telah berwasaf kedua-duanya akan Islam. Amla, berwasaf kedua-duanya akan Islam atau tidak. Meunyoe aneuk miet dan ureueng pungo, ka geupeugét peuraturan bunoe harus kembalikan meunyoe muslimah, tetapi aneuk miet dan ureueng pungo hana kembalikan, boh inong boh agam, oh Islam atau hana Islam. Imra'ah wa khunsa. Perempuan dan khunsa yang telah masuk Islam kedua-duanya. Meunyoe ureueng ka dewasa, ureueng inong dan meunan cit khunsa nyan beuka meucéh masuk Islam. Meunyoe aneuk miet dan ureuëng pungo ka masôk Islam ataupun hana. Artinya, peue makna la yuraddu? Meunyoe la yuraddu kan hana hukum. Artinya tidak boleh rad mereka itu walau bagi bapak bak surah aneuk miet dan ureuëng pungo. Au umpama bapak, nek, wali maksud inan. Meunyoe nyang umpama saban that khusus nek agam blah bapak. Mungkin hinoe leubeh luwah lom teumasok wali. Lidha'fihim, karena laéh mereka itu sabi dan majnun. Walaupun badan teuga that bak surah ureuëng pungo, soe-soe na isoh laju, laéh nyan untuk mempertahankan akidah. Maka jika sempurna salah satu keduanya, aneuk miet ka balek, ureuëng pungo ka puléh. Wakhtarahum, dan dipilih ianya tiap-tiap akan mereka itu kafir, ilakée woe keudeh aneuk miet nyang ka balek atau ureuëng pungo nyang ka puléh. Geutanyoe tamkin akannya tiap-tiap, akan dianya pilihan. Geutanyoe tamkin akan dianya pilihan, sebab watée na wakhtara na mukhtar daripada mereka itu, aneuk miet dan ureuëng pungo. Ka keuh nyang ka woe keudeh, ka woe ju. Dan berulama hal kheun ulama disunatkan padub di antara aneuk miet nyang ka masuk Islam dan dua ibu bapanya, itu sabit pada siman hum bidarina, yang mereka itu bertempat di dalam nanggroe geutanyoe. Karena geutanyoe dafa daripadanya sabi nyang ka termasuk, nyang ka masuk Islam. Na lagée geutuléh lé ulama sunat, bék takeumbalikan awaknyan keupada dua ibu bapak meunyoe aneuk miet ka masuk Islam. Nyan bak surah kafé iduek lam nanggroe geutanyoe. Karena wajéb taceugah jih bék sampai ditamong dalam kafé lom. Meunyoe nanggroe droe deh, hana masalah, pulang mantong. Dan seperti demikian tidak dikembalikan bagi mereka itu kafir akan lamiet yang balek berakal atau amah, walau mustauladah yang datang ia tiap-tiap kepada kita hal keadaan masuk Islam. Kemudian jika masuk Islam ia sesudah hijrah ataupun sebelum hudnah, merdekalah ia, atau sesudah keduanya hijrah dan hudnah, dan dipemerdeka akannya oleh saidnya, maka itu jelas. Dan jika tidak dipemerdeka oleh said, menjual akannya hamba oleh imam bagi orang Islam, atau geudafa bagi saidnya akan harganya, geucok daripada harta masaleh, dan geupeumerdeka ianya imam akan budak atas nama orang muslimin, dan hak wala bagi mereka itu muslimin. Nyoe masalah kafé lamiet. Lamiet yang berpindah daripada nanggroe kafé kepada nanggroe Islam. Nyan meunyoe ka dimasuk Islam ka awai, geupeumerdeka. Ataqa, merdeka keudroe. Merdeka keudroe meunyoe ka lheueh hijrah dan hudnah, meunyoe dipeumerdeka lé said, nyan ka jeulaih huköm, merdeka aju. Meunyoe hana dipeumerdeka lé said, lé imam geupeubloe lamiet nyan keupada ureuëng Islam, ataupun geubayeue yum ilée keu po, geucok bak harta masaléh, lheueh nyan geupeumeurdeka atas nama ureuëng Islam, hak wala keu muslimin. Wa hurrun kadzalika la asyirata lahu. Dan bermula kafir yang merdeka, yang kadzalik, yang karena dalam syarat bunoe tidak boleh dikembalikan. Hana famili baginya atau baginya ada famili dan tidak menjaga ia famili akannya, maka tidak boleh rad salah satu daripada keduanya. Bunoe sidroe nyan pat ka dua alal madhab. Au lahu asyiratun, karena dua kan? Na asyirah, asyirah bék tarad, droe jih bék tarad. Ureuëng merdeka. Ateueh pendapat nyang kuat, pakon bék takeumbalikan kan jih merdeka, hai ijak-ijak. Oh, hanjeuet na efek laén, supaya bahwa bék difitnah oleh mereka itu akannya hur. Makna fitnah inoe diajak untuk kembali kepada kafir. Wa yuraddu man lahu asyiratun talabathu ilaiha. Takheun matan ilaiha. Dan dikembalikan si man yang baginya man itu ada asyirah. Yaitu tuntut ianya asyirah akannya man ilaiha. Ho takeumbalikan kepada asyirah. Ha, meunyoe ureuëng merdeka, na soe tanggong, dilakée lom, nyan pulang tadi. Inda syartir raddi. Dikembalikan meunyoe na syarat mengembalikan dalam akad hudnah, bukon ketika itlaq. Karena hana wajib padanya itlaq rad hal keadaan mutlak. Boh ilakée, boh hana ilakée. Boh na asyirah, boh hana asyirah. Akan siapa yang dikembalikan ketika syarat rad, orang merdeka, laki, baligh, berakal, walau telah masuk Islam. Yang baginya ada famili yang menjaga ia famili akannya orang merdeka. Padahal sungguh menuntut ianya famili akannya si merdeka. Ataupun kon mandum geutuntut satu daripadanya famili, walau dengan wakilnya, kira waki, kama huwa zahirun. Ho dikembalikan kepadanya asyirah. Ureuëng merdeka, baligh, berakal, meunyoe na syedara itanggong, ilakée, nyan meunyoe na syarat rad, jeuet dikembalikan. Keudali karena bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengembalikan ianya Nabi akan Aba Jandal ke bapaknya, Suhail bin Amru. Ya, berarti langsung buet Nabi. Dan seperti demikian mengambil dalil oleh mereka itu dengannya buet Nabi. Wa rudda. Ka hana jadi. Bi anna hadza wa in jara fil Hudaibiyah illa annahu qabla aqdil hudnah ma'ahum. Yang mereka itu ka geucok dali, tapi ditolakkan, dan ditolakkan akan dianya pendapat atau istidlal melalui hadis tersebut dengan bahwa sungguh ini kejadian Nabi kembalikan Aba Jandal kepada bapaknya Suhail, walaupun berlaku pada suluh Hudaibiyah, kecuali bahwa sungguhnya perbuatan Nabi itu sebelum akad hudnah serta mereka itu. Belum na suatu perjanjian karena belum akad. Diriwayat oleh Bukhari. Tidak boleh kepada lainnya asyirah yang meminta baginya hur, maka tidak boleh dikembalikan walaupun dengan izin mereka itu asyirah pada barang yang zahir. Maka bermula kata-kata ilaiha tadi muta'allaq dengan tiap-tiap daripada dua fi'il. Ilaiha muta'allaq kepada talabathu dan yuraddu, dikembalikan kepada asyirah, padahal telah meminta ianya asyirah. Pakriban watée muta'allaq? Meunyoe kembalikan nyoe, hôi kembalikan kepadanya asyirah, hôi tuntut kepadanya asyirah. Illa ayyaqdiral matlub ala qahri thalib wal harab minhu. Kecuali hana cit geukeumbalikan bahwa sangguplah si matlub di ateueh memaksa si talib dan lari daripadanya si talib. Fayuraddu ilaihi, maka dikembalikan kepada si talib. Enteuk ék geurinyék keudroe. Geurinyék nyan basa Abu Panton almarhum. Geurinyék keudroe tu geudeh. Wa alaihi humilu radduhu, dan ateueh ék geurinyék dipertanggungkan rad Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Aba Basir. Nyan hana titik bak ba. Ka laén lom, bunoe Aba Jandal. Aba mandum, Aba Basir. Lamma jaa fi talabihi rajulani. Tatkala datang pada menuntut Aba Basir oleh dua orang laki-laki. Faqatala ahadahuma wa haraba minhul akharu. Maka membunuh ianya Aba Nasir akan salah satu dua droe talib, dan larinya, lari daripada Aba Nasir oleh si talib yang lain. Geupoh saboh, saboh teuk icok langkah siribée, keu langkah lhée atau that. Dan bermula makna rad di sini itu bahwa dilepaskan antaranya matlub dan antara si talib. Ha, nyang keunan likot, pak bunoe likot. Takhliyah geuh. Rupanya ka awai geukalon ukeue lé Ibnu Hajar. Na geujeulaih keudroe geuh mata Minhaj oleh Nawawi makna rad. Lepaskan mantong, kon peuék moto jak intat, kon nyan. Seperti barang pada wadiah dan umpamanya wadiah, kias keu dalil jih. Ureuëng titip barang bak geutanyoe, óh watée ka trok ureuëng po jak cok, hana wajéb tajak intat. Wajéb tapeuleumah mantong, pat tapeuduek. Tajak peuleumah bak gobnyan. Honda droeneuh nyang droeneuh titip bak lôn, nyan pat, nyoe pat neuk kunci. Nyoe pat surat-surat, meunyoe na jok surat, meunyoe hana bulut. Meunyoe ka bulut bak tarah ék, buet tajok lom. Nyan makna takhliyah. Nyan cocok, kan? Membebaskan, mensunyikan, meunyoe, ya, membiarkan. Sabab meunyoe ditanyoe hidayah, asai na khalaya, sunyi sabe-sabe. Pat-pat nyan iduek, sunyi. Hana pike-pike pakiban nyang munasabah. Di inoe tapike bacut. Karena ureuëng tanyoe kon di glé meunong seumeubeuet. Cekeng. Karena nyang Australia, ka Ulangsa, ka Pekanbaru. Ilôn malam barosa meukarat lôn. Seumeubeuet Banda Aceh dilakée beungon bahasa Indonesia. Karena na awak nyang bagian RRI nyan jipantau, jineuk kiban kualitas ulama Aceh seumeubeuet. Karena mungkin di pemerintahan Wahabi nyang na di Aceh, han ibi lé radio, radio meuseujid han ibi, radio RRI han ibi. Padahai kon lakée pre pih, RRI 1 juta, radio meuseujid 4 juta sewa untuk 2 jeuem. Nyan ban paléh. Pemerintahan Apa Doto. Jadi di awak di Jakarta kan, jineuk pantau peue tapeugah dalam beuet nyan. Mungkin teuk walaupun pemerintah daerah han dibi jok, awaknyan akan dijok. Karena nyan kon péng tamong kan. Di malam baroe na dua goe nyang ka u likot hana. Lôn pih na icah lôn malam likot nyan. Lôn peugah hana peue adak hana ibi ata awaknyan, uroe teuk na ata droe teuh, lepak hom ka lôn peugah laju. Na lôn deungoe Ustaz Yahya, watée peugét Al-Bahjah di Bayu kan, lam cot, mungkin dalam cot nyan akan geupeuduek untuk pemancar radio. Lam cot kan hana payah panyang that antina kan? Karena cot. Arah jeuet rayeuk. Tanyoe pane jeuet ubit arah. Dan nak nek-nek tikon mandum uroe jih. Sehingga na dalam sejarah moto tang nyan ngon parang geutak. Nyan Aceh asli. Igop ngon beudé, igop nyan ngon parang. Geujak hadang moto tang. Nyan ban seumangat ureuëng Aceh. Bak geutanyoe tinggai keulimeh-keulimeh mantong jeuet cit. Wala yujbaru ala ruju' ma'a talibihi. Dan tidak boleh dipaksa orang kafir yang sudah masuk Islam ateueh kembali beserta si talib. Si talib nyan geumat sinut lé Jokowi, geuapoh jih geujak woe bék. Karena haram memaksa muslim di ateueh menetap di nanggroe harbi. Hanjeuet tapaksa ureuëng Islam, muslim meusti duek di nanggroe kafé harbi. Wala yalzamuhu al matlub ruju' ma'a talibihi. Dan hana wajib akan dianya si matlub pulang beserta si talib. Peue cit huköm tinggai? Paksa hanjeuet, wajib hana. Tetapi harus baginya matlub. Harus ianya rujuk baginya matlub. Jiwoe jeuet, in khasyiya fitnatan. Jika takut ia akan fitnah. Meuhai woe, ipoh teuk. Wa dzalika li'annahu lam yaltazimhu. Dan bermula demikian hana lazim rujuk, karenanya si matlub tidak pernah menerima kewajiban rujuk. Idzil aqid ghairuh, karena yang peugét akad bukan si matlub, imam dengan pemerintah kafir. Dan karena ini hana akad langsung dengan si matlub, hana geuingkar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas Abi Basir akan imtinaknya. Han geutem woe, hana geuingkar lé Nabi, pakon han kawoe ka trok syedara keu jak cok, hana. Wala qatlahu, dan hana geuingkar oleh Nabi akan bunuhnya Abi Nasir bagi si talibnya, geukham sidroe keunan, hana geukheun pakon ka kham, bal peue sarrahu dzalika. Bahkan geusah lé Nabi akan nya Abi Basir akan demikian po. Ha? Nyoe, eh? Nyoe. Na geusah, hana geukheun rayeuk. Ka kham geude. Dan dari karena Nabi na geuyue kham secara sir, disunatkan bahwa dikatakan baginya tawanan, peue bunoe, ureuëng nyang ka masuk Islam secara sir, la tarji', wa in raja'ta fahrub mata qadarta. Sunat tasah, bék kawoe, nyang ka geupeugah woe bék kawoe. Meunyoe kawoe, enteuk ka plueng trok bak jalan. Hana geuyue poh ko? Peue hana geutuléh? Cikalon di dalam, oh, ka. Hana. Nyoe ho kana, hana likot, na ukeue, وجاز له قتل طالب. Dan boleh baginya si matlub membunuh i Talib, seperti barang yang telah memperbuat oleh Abu Basir. Pu Basir, pu Busairin, kan. Pu nyang na ju. Aneuk Dabit. Dan boleh bagi kita, pemerintah Islam, sindir baginya si matlub dengannya bunuh. Ha, nyoe ho geupeugah. Keujeuet hana geupeugah lé bunoe dalam syarah nyang na geupeugah geuyue kheun bék kawoe dan meunyoe ka kawoe ka plueng. Ha, masalah poh ka na nyoe ho lam matan. Seperti barang yang pernah geusindir oleh Umar bagi Abi Jandal radhiyallahu anhuma. Dengan demikian, poh tatkala menuntut akan dianya Abi Jandal oleh bapaknya, dengan katanya Umar, "Isbir, Aba Jandal, bersabar olehmu, wahai Aba Jandal. Fa innama hum musyrikun, maka hanya saja mereka itu, bapak-bapak gata mantong kafir musyrik. Wa innama damu ahadihim damu kalbihin, dan bahwasanya darah salah seorang mereka itu, itu darah asèe." Nyan sindiran kepada haleue poh. Riwayat Ahmad dan Baihaqi. La tasrih, hanjeuet sareh yue poh. Sindir jeuet. Pakon hanjeuet sareh yue poh? Karena mereka itu kafir, dalam masa hudnah itu dalam keamanan. Tetapi orang-orang kafir yang datang kepada kita orang Islam hal keadaan telah masuk Islam sesudah ceasefire, boleh baginya tasrih bagi si matlub dengan katal si Talib. Karena kafir yang datang sesudah hudnah itu tidak mencapai akannya oleh syarat. Nyang lheueh ceasefire, lheueh akad hudnah ijak nyan hana keunong syarat. Dan jikalau disyaratkan di atas mereka itu kafir, bahwa mengembalikan oleh mereka itu kafir akan siman yang datang Yaman akan mereka itu hal keadaan murtad, pane man daripada kita orang Islam, lazim akan mereka itu oleh menyempurna dengannya syarat. Ya, nyoe ka balek awak geutanyoe murtad iplueng keudeh, sedangkan dalam perjanjian harus dikembalikan. Nyan wajib disempurnakan janji. Mereka ada ianya siman atau laki-laki, atau lawan laki-laki, dua boh, inong dan khunsa. Pakon payah wafak? Karena amal dengan menerima wajib. Janji. Iltizam menerima wajib dah bermakna. Karena dalam janji ka jiteurimong bunoe. Jadi, watèe na kejadian harus disempurnakan lagèe janji. Maka jika enggan mereka itu, hai pulang, ka iplueng, hai pulang, maka sungguh meruntuh oleh mereka itu akan perjanjian karena mukhalafah mereka itu akan syarat. Ya, ka jeuet angkat senjata lom. Dan bermula pendapat muktamad itu bahwa sungguh rad di sini pula dengan makna takhliyah. Kon jak intat puwoe. Peuleumah mantong pat ikurong, pat imeusom. Bak ureueng jak cok. Dan bermula pendapat muktamad itu jawazu peue ra, nyoe ra inoe. Titik nyang ka meusaboh deungon rumoh ra. Jeuet syarat bahwa bèk dirad oleh mereka itu kafir siman nyang datang Yaman akan mereka itu kafir hal keadaan murtad daripada geutanyoe. Syarat hana kembalikan ureueng-ureueng murtad jeuet. daripada laki dan perempuan, ateueh pendapat muktamad. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam geusyarat pada Suluh Hudaibiyah, "Siman yang datang akan kami daripada kamu, kami kembalikan. Dan siman yang datang akan kamu daripada kami, fasuhkan, suhkan." Peue, encok-encok, peue. Tumbok-tumbok. Terserah. Ya? Geuteunak berarti teunak secara halus. Meunyoe awak kah jijak bak kamoe, kamoe kembalikan. Meunyoe ureuëng kamoe ijak bak kah, semoga beujiôh daripada kasih sayang Allah. Berarti geuseurah. Bék rat kan? Geuseurah kepada awaknyan. Bék rat. Cuma doa mantong hana gét. Wa hina idzin la yalzamuhu raddu. Dan ketika syarat bék pulang, hanalah lazim akan mereka itu kafir oleh mengembalikan. Ka keubainan ini. Dan meunan cit hana lazim in atlaqal aqda, utliqal aqdu nyang itlakkan dalam akad. Ateueh pendapat muktamad. Indahum, soe hum nyan? Ashab geupuwoe dalam. Yang senior daripada murid Imam Syafi'i. Hana syarat sapeue, jeuet hana dikembalikan lé kafé awak geutanyoe nyang iplueng keudeh. Walaupun mukhalafah padanya oleh Mawardi. Mawardi meunyoe itlak hanjeuet, meunyoe na syarat hana rad baru jeuet. Dan geuiktimad akan pendapat Mawardi oleh Zarkasyi. Nyoe keunan ho-ho nyang toe ju. Far'un, boleh beli kanak-kanak mu'ahadin minhum. Nyoe ka mu'ahad lagoe. Karena kan sistem atau peraturan kufur, kafir, tho takheun. Peraturan kafir meunyoe dicok secara kekerasan aneuk-aneuk kafir, nyang cok kafir cit, nyan menjadi budak. Kon ka jadi budak, nyoe peraturan awaknyan. Icok ipeubloe teuk keu geutanyoe, nyan ban masalah jih. Kon ka mupat. Icok secara kekerasan ka jadi lamiet. Oleh nyan jipeubloe. Jeuet tabloe. Boleh membeli anak-anak dari kafir mu'ahad. Pane tabloe daripada mereka itu mu'ahadin. Tidak boleh tawan mereka itu. Ngon kafir ka peugah janji hana muprang-muprang, tadrop aneuk nyan jeuet. Meunyoe ipeubloe, tabloe, tetapi nyang kon daripada ayah. Meunyoe ayah jeuet. Ayah dak geukha that aneuk, hana jeuet keu lamiet. Tapeureulée geukha cit dan geuneuk peubloe. Nyan itamong dalam milék. Oh, lheueh itamong dalam milék langsung merdeka lom. Karena ayah meunyoe geumilék aneuk, merdeka. Ka keuh han jeuet bloe. Wa marra ma fihi, dan telah berlalu pendapat-pendapat padanya, mungkin han jeuet pada nyang keupeuet syarat-syarat jual beli di Yeudat. Dan geumufti oleh Abu Zar'ah, lheueh maté blang lheueh ka geuwoe. Dengan bahwa sungguhnya pekerjaan hana sah suloh siman yang dalam jaroe mereka itu na tawanan, sehingga disyaratkan ateueh mereka itu akan melepaskan tawanan. Meudamé deungon kafé-kafé nyang na ureuëng Islam nyang ka idrop. Peugah damé ju hana teuingat keu ureuëng nyang ka idrop. Baru jeuet peugét syarat harus dilepaskan tawanan ilée. Karena hana jinéh jalan kepada mengekalkan tawanan dalam jaroe mereka itu kafé. Bahkan wajéb ateueh geutanyoe, wajéb akan sebagai wajéb ain ateueh tiep perorangan berusaha pada melepaskan tawanan daripada mereka itu kafir, walaupun dengan memerangi mereka itu kafir. Hanjeuet rupanya dipeuhina ureuëng Islam, isak lam tawanan. Meunyoe ka tateupeue, wajéb ain tanyoe jak usaha untuk melepaskan tawanan walau angkat senjata berperang. Jadi, hanjeuet teuk meusuloh. Karena na tawanan, berarti wajéb melepaskan tawanan ilée. Hanjeuet angkat suloh. Dan taraddada, keu soe tapo dhamir nyan? Soe na dikeue bunoe? Abu Zur'ah. Nyoe. Dan taraddud ianya Abu Zur'ah pada barang apabila na tawanan dalam yad laén mereka itu. Tawanan na, tapi kon bak jaroe awak nyang geutanyoe keuneuk peugét perdamaian. Padahai mereka itu tawanan sanggup di ateueh, padahai mereka itu ghair sanggup ateueh melepaskan tawanan. Soe mereka itu? Droe tawanan. Kana bunoe mufrad, asir. Kon kanu. Bak kafé laén, kafé laén item peuleueh. Peugét perdamaian ngon kafé laén lom, nyan taraddud Abu Zur'ah peue jeuet peue hanjeuet. Bermula yang mu'tamad sah akad suloh pada surah yang pertama. Tuh, yang pertama. Hana syarat. Pertama, hana syarat. Yang kedua, idtarru, meuhajat kepada peugét suloh. Dan bermula alladzi yang mu'tamad itu sah akad suloh pada yang pertama, yang hana syarat, inidtararna ilaih fis saniyah. Sah bak yang pertama hana syarat sapeue, sah bak yang kedua yang na syarat jika berhajat geutanyoe kepadanya. Suloh pada wa fi pu fi, wa fi fil ula inidtararna ilaihi wa fis saniyah. Keupeue wa fi? Dan di fi di dalam wa fi cit. Ai bidtirarin wa bidunihi. Meunyoe bak surah yang kedua, na meuhajat atau hana meuhajat. Wa annahu yajibu ay yasyruta alaihim radduh, dan pendapat, ho ka pendapat muktamad lom, sesungguhnya pekerjaan wajib bahwa disyaratkan di ateueh mereka itu kafir rad ureuëng-ureuëng Islam nyang ka plueng keudeh kepada ureuëng kafé. Maka jika enggan mereka itu, diruntuhkan akan perjanjian mereka itu. Meunyoe ka runtuh perjanjian, hana lé hudnah, hana lé hudnah jeuet prang. Kitabus Saidi nyoe ka ék u glé. Jak buru rusa. Masdarun bimakna ismil maf'ul. Kitabul masid berarti kan berburu binatang yang diburu. Dan geuifrad pakon saidi, kon han geujamak, karena geutinjau bagi lafaz, hana geutinjau bagi buet. Meunyoe buet berburu nyan kon le buet, taplueng, tagrob, ويصح بقاؤه على مصدريته, dan sah mengekalkan saidi di ateueh musdariyah, bèk dengan makna isim, لأن أكثر الأحكام الآتية تتعلق بالفعل, karena kebanyakan hukum yang akan datang meusangkut paut dengan buet, bukan dengan binatang yang diburu. Dan bermula ataf kalimat dzabaih di ateuehnya saidi hana mantuk, ia akan demikian takekalkan saidi di ateueh musdariyah. والذبائح, kitab pada menyatakan berburu dan penyembelihan. Jamak dzabihah. Dzabaih jamak dzabihah. Dzabihah madzbuh. Kon penyembelihan binatang-binatang yang disembelih. Dan bermula jamaknya, pakon saidi hana geujamak, dzabaih geujamak. Karenanya dzabihah itu ada ya dengan sikin dan panah dan binatang yang melukai. Karena mata binatang mati dengan sie, alat jih kan saboh. Na sikin, nyan meunyoe normal. Panah, meunyoe hana normal, ka kleuet, ka jiplueng. Na cit dengan binatang, asèe, kleueng. Dan bermula asal berburu dan binatang disembelih dalam agama Islam itu ada ayat, hadis dan ijma. Dan bermula rukun keduanya berburu dan binatang yang disembelihkan, na ureueng peubuet, na barang yang na theun buet dan buet dan alat. Dan lagi akan datang semuanya penjelasan dalam matan. Dan bermula sebut ini kitab dan barang sesudahnya ini kitab di teumpat nyoe nyan barang di ateuehnya kebanyakan ashab. Peuduek kitab Saidi di oleh hudnah nyan kebanyakan ashab Syafi'i lagèe nyan dalam karangan geuh nyan. Karena pada kebanyakannya isi kitab itu satu nok daripada jinayah. Hai, binatang teungoh cen-cen keudroe ka taburu, teungoh kuok-kuok keudroe tadrop tasi ya. Terjadi jinayah. وخالف في الروضة, mukhalafah Nawawi dalam kitab Raudhah. Maka menyebut ianya Nawawi akan ianya kitab nyoe bak akhé rubu' ibadat u likot keudeh. Karena padanya ini kitab meujampu yang sempurna daripadanya ibadat. Seumeusie nyan kan ibadat. Bermula seumeusie binatang darat nyang haleue tapajoh asoe. Makna makul kan teungoh tapajoh. Meunyoe hakikat makul kan teungoh ta-ab-ab. Mubih li hilli aklih, yang dibolehkan bagi halal makannya. Makul nyan bui makul cit bagi tina. Tapi hana mubih bagi halal. Itu hanya saja hasil ianya sembelih dengan menyembelihnya makul pada halqi, dan dianya halqi itu bagian atas daripada leher. Leher panyang, nyoe lagèe nyoe leher. Bèk inoe dasi ya. Inoe. Nyoe meunan, eh? Nyoe lé siat. Nyoe kon dah balik lom. Au labah. Ataupun labah. Dianya labah asfal. Ha, inoe pih jeuet nah. Keunoe u ateueh toe babah pih jeuet, diyueb pih jeuet. Nyan nyang na unta dan burung unta nyang na lagèe nyan, panyang takue. In qadara alaih. Nyan sie lagèe nyan secara normal. Jika kuasa ia seseorang di atasnya, sie rot miyueb atau rot ateueh takue. Dan selagi akan menyebut ia musannif bahwa sungguhnya penyembelihan itu hanya saja hasil ia dengan koh mandum halkum dan mandum maréh. Meunyoe bunoe, sang biuk takoh ka jeuet kan? Bidzibhihi fi halqin au labbatin. Ukeue eunteuk han jeuet, sie biuk, putôh maréh dan halkum. Maka bermula sie di sinoe dengan makna qata'. Ya. Meunyoe sie jibiuk kan? Meunyoe qata' beuputôh. Sie dengan makna qata' yang akan datang. Dan dianya dzibhu tabaca dengan na titik, meunyoe dabhu hana sang dalam bahasa Arab. Pada logat itu tatyib, peuenak. Meunyoe bangké hana enak di awak soe Yahudi. Bangai geutanyoe, bangké tajak böh, padahai nyang geupoh keudroe geuh lé Allah Taala kan nyan tapajoh bèk taböh. Nyang geutanyoe peumaté tapajoh. Ikira geutanyoe bangai. Geutanyoe hana bangai. Na efek samping, meunyoe maté hana mangat, meunyoe tasie mangat. Berarti awaknyan bangai makna logat dzibhi hana jiteupeue. Padahai makna logat tatyib. Wa minhu raihatun zakiyatun. Dan siteungoh daripada dzibhu dengan makna tatyib itu bèe si Zakiyah. Nyan kon ureueng inong mubèe. Zakiyah dengan makna muzakka. Mangat bèe binatang yang telah disembelihkan. Nyan ureueng Arab kheun bèk na tanyong lam gampông. Na tom neukheun droeneuh mangat bèe manok tasie. Ilé tilé ureueng. Wat tatmim, dan na lom makna zibhu menyempurnakan. Wa minhu, dan setengah daripada zibhu dengan makna tatmim, fulanun zakiyun. Si fulan zaki. Artinya, tamul fahmi. Si fulan sempurna that paham. Dinamakan dengannya. Ho, pada syarak akan dzibhu dinamakan dengannya. Dzibhu akan dzibhu jeuet. Hai, pane jeuet laén cit nyan. Dinamakan dengannya dzibhu pada syarak akan dzibhul mubeh. Dzibhul mubeh na meuri beuputôh maréh dan halkum. Pakon geujak kheun keu buet peuputôh maréh dan halkum nyan dengan kata-kata dzibhu. Karenanya dzibhu memperenakkan akan makan hayawan. Bi ibahatihi iyah, dengan memperbolehkannya dzibhu akannya makan. Ya, karena dengan dzibhu baru boleh makan. Maka enak. Enak ka hinan meuteumeung bak makna lughat bunoe, tatyib. Dan watée tateumeung enak, oh, watée enak ureuëng tagun. Meunyoe hana enak ureuëng tagun, iruboh mantong, ibu ukeue kan bak muka itarhom. Wa bihadza yu'lamu raddu ma qila. Dan dengan ini penjelasan, karena diibahah lé sie, maka enak geukheun dimaklumkan menolak barang yang dikatakan orang, ta'rifuhu laha bidzalika ghairu mustaqim. Bermula ta'rif dzibhu. Ta'rifnya tatyib baginya dzibhu, ta'rifuhu laha, ta'rifnya musannif baginya Hana meuho lé nyan. Peue? Zakah, muzakah. Geutakrifnya musannif baginya muzakah dengan demikian. Tatyib itu tidak betul. Li'annaha lughatan adzibhu. Karenanya muzakah pada lughat dzibhu cit. Muwot lah ya, hana paih lom. Zakah kan muzakah. Zakah, zakah perbuatan kan. Rok-rok takus sampai putuh mareh dan halkum. Wahia zakah dengan mujamah pada lughat tatyib, nyan takrif nyan. Geutakrif zakah makna penyembelihan tatyib. Nyan nyang geuprotes inoe. Ho ka. Bermula takrifnya musannif baginya zakah dengan demikian tatyib, itu hana mustaqim karena zakah pada lughat dzibhu, buta-buta tu baksat. Kena zakah dzibhu, dzibhu sama dengan zakah. Maka sungguh geutakrif ia musannif akan sesuatu dengan dirinya. Ai musawi lahu, sesuatu yang sama baginya. Si mafhuman wa ma sadaqan, nisbah mafhum dan afrad. Afrad watée tamita saboh antara mu'arraf dengan ta'rif. Dan bermula wajah radnya itu menegah kata-katanya, innaha lughatan adzibhu, bahwa sungguh zakah pada lughat itu dzibhu. Leubeh-leubeh lom bahwa sungguhnya pekerjaan, jikalau diterimakan itlak zakah di atas dzibhu pada lughat, adalah murad dengannya zakah itu mutlaknya dzibhu. Dan dianya mutlak dzibhu itu bukan dzibhu pada syarak. Karenanya dzibhu, karenanya pekerjaan diiktibarkan pada dzibhu pada syarak akan kait mubih.